oluñız, çoq sağ oluñız. Esselamu aleyküm. Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Hem teleseyircilerimiz, hem studiyada oturğan bütün bundaki misafirlerimiz, sanatçılarımız, bizim bu evlâtlarımızın ana-babaları studiyamızda, bizim misafirlerimiz, bugün misafirlerimiz çoq, her kese tekrar selâm, sayğılar olsun deyim ve bugünki Yayla boyu programmamızı böyle güzel, hoş ava ile başlayıq. Sevgili dostlar, mana bugün Nevbetteki Yayla boyu programmamızda, endi köresiñiz, studiyamız dolu ve bizim programlarımız da her vaqıt bereketli ola, insan çoq ola. İnsan çoq olsa, şeñ ola, çoq çeşit şeyler ola. Bugünki programmamızda da gene Eski Qırım dedik. Eski Qırımdan bizim sevgili, sayğılı ağamız, ablamız ve bütün misafirlerimizi davet ettik. Ana endi tanış olayıq, keliñiz. Eveli sanatçılarımıza tekrar selâm-sayğılar, çoq güzel çaldıñız ve bizi her zaman programmamızda muzıka ile bizi şeñlendirecekler. Ve bugünki bizim yayınımızda misafirimiz, Rüstem ağamız Halilov, Eski Qırımdan, kendisi hem sanatçı, muzıka, yır, Bir de mana bu Nağaracılar Çal-çal ansambliniñ bediy rehberi. Hoş keldiñiz, ağam! Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Hoş keldiñiz! Nasılsıñız? Allağa şükür! Boldurmadıñızmı? Güzel, güzel! O taraflarda qar yoqmı? Endi, endi inşallah. Tamam, tamam, tamam. Bekleyik. Hoş keldiñiz! Endi buyurıñız, buyurıñız, oturıñız ağam. Rahat oluñ, Sağ ol. evdeki kibi oluñız. Sağ ol. Ve bizim kene Eski Qırımda istiqamet etken yaşağan ve orada bizim belli ablamız var, işte bir-birinden belli hepsi halqımıza, sanatımıza, medeniyetimize hızmet eten insanlar. Nağışçı Dilâra ablamız, bizim Dilâra ablamız Üzret qızı Eski Qırımda özüniñ nağışları ile, mana bunda masada er işleri de var, bir rica ettik, ricamızı qırmadı, sağ olsun ketirdi bir şeyler. Hoş keldiñiz ablam. Hoş buldıq. Nasılsıñız? Yahşımız. Sizge, sizlerge de şay olsun. Sağ oluñız. Bizler de yahşımız, sizler de yahşı ol. Sizlere yahşı olsa, bizlere de yahşı Elbet. demektir. Sizlerni körsek, biz de yahşı olamız. Onıñ içün bir güzel bir muzıka. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Ağam, keliñiz endi başta bir azçıq tanış olayıq. Ondan soñ bizim muzıka nomerlerimiz çoq, bizim çıqışlarımız çoq. Evveli bilemiz, siz, sizde sanat işi Qorantadan kele, nesilden kele, doğrumı, ağam? Ya, ya, doğru, doğru. Kimlerde sizde ağamız, Resul ağamızın qardaşı kendisi de em de, Resul Halilov'ın qardaşı. Gene kimlerde var, sizin ailede qaç bala edi, ağam? Dört bala edi, edi dep, Allağa şükür, sağ-selâmetler hepsi. Şükürler olsun. Ana-baba? Ana-babamlar rametli oldı. Allah rahmet eylesin cümle geçmişlerimize, içinde siziñkilere de. Dört evlât ediñiz da, hepsi de dört evlâtlı ailede büyüdüñiz. Ya, ya. Kimler gene sanatçı? Siz, Resul ağa, gene kim? Da Kadem, Aliye, o, doşkolnıy uçrejdeniyelerde. O da muzıka. Da, muzıkant. Qaysı alet? Aliye, Aliye, Kadem. Ha, alet, alet, muzıka, instrument. Yoq, a, pianino da. Ha, tamam, tamam, tamam. Soñ da eñ ufağı baletmeyster, Zarema. Baletmeyster, oho! Bir alqış, alqış! Ağam, gerçekten de, amma bir şey, bu dördüñiz de sanatçı olduğuñızı bilmey edim, doğrusı. Şimdi siz dediñiz ki, temel, men her vaqıt sorayım, temel, ana-babañız Qırım'ın niyerinden? Bir de ayttıñızı hatırlayım ki, bir yanısı Kefe, o bir tarafı Alupka tarafa dayana dedi, öyle mi? Aluşta mı? Qaysı? Ya, ya, ya. Niyerlerden onlar? Dedelerimiz, qart dedelerimiz Aluştadan başlap, Taraqtaşta yaşadılar, Aluşta, Eski Qırım, Kefe. Ay, maşallah, maşallah. Ana, bütün soy-sop, işte, Siziñ evlâtlarçı, ağam, Ağam, siziñ evlâtlar nasıl, olarda da muzıka varmı, sanat? Yoq, evet, torunlar var ya, torunlar, ana. Torunlar da var. Ruslan torun otura, e. Ha, bunda torunuñız varmı? Men bularnıñ episini torun dep sayam. Ağam, bular, ana, endi onı aytacaq edim. Hepsini Burada hepsi torun torun, sayam. hepsi torun. Bakın bir Bular renkte hepsi menim torunlarım. asker gibi hepsi. Ya, ya, Maşallah. ya, Aa, Bir gene güzel lafı var. Hepsi torunum dedi ya. Ana babalar bunu da eşitsinler. Siz yok ediniz biz laf etende. Dedi ki bak ne yapsam balalar için. Belki bir yere varmak kıyın ola. Belki ama balaların hatırına bizim bu, bu işimizi yapmam. Onun için dedim ben her vakit dedi gereğini yaparım. Allah razı olsun ve sizlerin de saygınıza değerli bir insandır. Ben öyle yani yanında aytma, yanında aytmış, aytmış olmayayım. Ama gerçekten de birbirinize layıksınız. Ben görüyorum ki sizler de her şeye e, kol tutasınız ve berabersiniz. Bana eski Kırım'dan çıkıp geldiniz. Birazdan sizinle de biraz tanış oluruz. Şimdi ağam bu sizin torununuz da Ya, ya. oğlunuzun Ya. Kızımın. Ana Kızınızın. kızım da oturuyor. ha kızınız da bunda. Ya, Kaysı? Susana mına. Ana. Ay maşallah. Bu anası. Ya çok güzel ya. Şimdi sizin eee ben bilem ki yır. Hem yırlaysınız. Arada yazgan adetiniz de var. Ya, kimerde kimerde ya. Kimerde ola deysiniz de. Resul Aga'dan biraz ya- Resul Aga, Aga'ya yakın vardığınızda öyle ola mı? Evet öyledir da. Ablam siz nasılsınız? Şükür Çok Allah'a öyle, şükür. öyle öyle yavaş laf etmeyiniz. Yaxşı. Kırım'ın dört köşesinden eşitmek gerek size herkes. Siz e, asıl niyerlisiniz? Kırım'ın aslı. Kırım'ın Vatan- aslı tübü-temelli. Babam Balıqlava rayonu Urkstalı. Rahmetli bu da. Anam, rahmet anam da rahmetli. Anam Bağçasaray rayonu Urk, Markur köyünden. Markur köyünden. Markur köyünden. E, Siz nağışı neden başladınız? Nağışın men başladım, başladım. 2001 senesi mektepte öğrettiler. Gruppa cıydılar siz Ayşe 2001 senesi öğrendiniz. öğrendim. Aya sizin neslinizde nağışçılar var idi mi? Bizim neslimizde elbette nağışçılar var edi. Safiye bitam rahmetli, Asibe bitam hepsi şey nağışlağan. İ, Mınau tonçıq. Bunda O eski zaman- şeyler de var bakalım. Eski şeyden elbette men bitamların yapqan tonçığı. Kayısı abile gösteriniz bir kameraya. Bir kamera alsın. Bu eski bitalarımızdan kalan öyle mi? Bitalarımızdan Ha, bu qalğan altın telden 19. yap. 19. asırdan qalğan Vay tonçıq. maşallah maşallah. Kelinlik kıyafeti eken bir bitamların. Bu eski şeyler. Bunda bakalım hem eski şeyler hem yañı şeyler var. Bu benim Siz- nağışlarım. Siz İ- öz, siz bunu elle, kolla elden, yapasınız mı kollarımla, yanmaş? kol, kollarımla yapam. Benim Kollar- parmaklarım, benim Ellerinize, kollarım kollarınıza çalışa. sağlık. Bu eller için şimdi bir alkış alsak çok güzel olur. Çok güzel olur. Hop, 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 hop. Alkış, alkış. Sizin Masa üstünde bağışlañız. evet buyurunuz. Masa üstünde evelden qalğan Quran. 1917 senesine qadar menim qarbabam, Seydamet qarbabam, Zıncırlı medresede ders bergen bu Qurandan. Ana endi Bismillahirrahmanirrahim dep bu Quranı böyle alacağım. Mana körüñiz, bakıñız. Bu Quran-ı Kerim, men onı da biraz son açacaktım bu lafı. Ablamız söyledi. Biz onun hakkında laf edeceğimiz gene. Mana bakınız bu Quran-ı Kerim Zincirli Medrese'de ablamızın karbabası. Adı neydi Allah rahmet Seydamet eylesin. karbabam. Seydamet karbabamız, Dedi. hocamız Zincirli Medrese'de bu Kur'an-ı Kerim'den ders vermiş. Bakınız. İçinde tesbih de var. Tesbih. Bakınız. Allah onlara rahmet eylesin. Bütün ibadetleri kabul olsun. Çünkü Amin. en güzel amellerden budur işte Kur'an okumak ve öğretmek. Bu da bizim eski tarihimizden ve bakın Zincirli Medrese'nin kokusu var üstünde. Ya gerçekten de çok büyük teşekkürler. Biz buna kayıtacağız. Ablam sizin sizin, sizin bundaki işlerinizde e, siz şimdi bunda e, ne iş yapasınız? Mesela şimdi Mına şimdi nağışladım endi tikem. Bu 19. asırdan qalğan bir papu, in, papuç inelik qolıma tüşken edi de oña baqıp şay etip özüm yaptım mına. Endi mına inelikler. Ha, inelikler. İnelikler, Bakınız nasıl evet. güzel. Bu bizim bu nağışlarda bizim milli nağışlarda. Milli, milli nağışlarımız. Şimdi bu milli nağışlar hakkında da bir iki laf edeceğimiz. Milli nağışlarımız evet. Evet Her evet. şey. Bakınız nasıl güzel. Özde rengi de yeşil. Bunda çoq Cennet şey. tüs, cennet tüs, yeşil tüs. Evet, evet, evet. Abla, siz hem yır diñleñiz, aslında bunu, aqlıma bir şey keldi. Aslında böyle naqış yapqan insanlar, qadın olsun, iş, erkek olsun, el işi yapanda ille mırıldana, yırlay bir şeyler, ille öyle bir şeyler ola, doğrumı? O ikisi Doğru, doğru. ağa-qardaş bu işler. Doğru. Çünki birisi öyle sanat, birisi böyle sanat. Hepsi sanattır. Sizde de öyle bir şey varmı arada? Ebet, ebet, Öyle ebet, mi? elbet, ebet, Nasıl, ebet. mesela, eñ Em, böyle em. işe kirişkende nasıl yır yırlaysıñız, mesela, folklordan, eskilerden? Nu, men, men yırlamayım, am, lâkin diñlemege pek sevem. Er vaqıt kompyuterimde muzıka, Ha, siz folklor muzıka qoyasıñız? Yavaşçıqtan muzıka maña mırılday, maña yırlay, men de Ana, ana, nağışlay, ana. men de çalışam. Öyle, siz yırlamaysıñız amma Men yırlatasıñız. yırlamayım. Amma muzıkasız yapmaysıñız. Yoq, muzıkasız bir Çünki şey yapmayım. ilham bu gerçekten de çoq güzel, çoq sağ oluñız. Abla, yoqsa siz şimdi işiñizi hem devam ettiñiz, kameralarımızda ablamızı hem kösterecek, yavaştan işini yapacaq, bunda bir şeyler var. Keliñiz, şimdi halq yırı Hınalı parmaq akapella yırını biz diñleycemiz. Ağam, buyurıñız. Hınalı da parmaq estirnaq, Altında oymaq, aman. Hınalı da parmaq estirnaq, Altında oymaq, aman. Seniñ tatlı tiliñe Olurmı toymaq, Aman, seniñ tatlı tiliñe Olurmı toymaq, aman. Pencereden kün tiymez, Mevalıqtan aman. Pencereden kün tiymez, Mevalıqtan aman. Em sarardıñ, em solduñ, Sevdalıqtan aman. Em sarardıñ, em solduñ, Sevdalıqtan aman. Hınalıda parmaq estirnaq, Altında oymaq, aman. Oymaqsız çalışam. Hınalıda Oymaqsız çalışam. parmaq estirnaq, Altında oymaq, aman. Avcıda degil mıradım, Sevip de saymaq, aman. Avcıda degil mıradım, Sevip de saymaq, aman. Alğışlar, alğışlar. Muzıkaya qaysı aletnen başladıñız? Klarnet. Klarnetinen? Klarnet. Klarnet, fagot çaldıq, klarnet çaldıq. Baqsa sen, nasıl bizim klarnetçimizni begenesiñizmi, ağam? Pek güzel. Yahşımı? Pek güzel. Maşallah, maşallah. Yayla boyu programmasını yaraştıramı? O gençlerimiz, o bizim bayraqlarımız. Ana, biz endi eskiden qalğan ustalarmız. Ana, olar şimdiki onı alıp baracaq. Mına, Devam eteler deysiñiz, bu ağalar, bu ballar, ana, olar, Alla qısmet etse, bizim kulturamıznı bütün dünyağa kösterecek. Evet, Maşallah. evet, Öyle ellerine etip. sağlıq. Sizden soñ bular, bulardan soñ mana bular Doğru. kete. Arada bularnıñ içinde bu nağaradan başqa alet çalğanlar da varmı? Öyle arada. Yoq, bular içlerinde Esas bu. sportsmenler çoq. A, sportçular çoq. Ya, sportçular çoq. Şimdi bu sportçularnıñ nasıl nağara çaldığını da körecemiz. Keliñiz, ağam, biz Çal-çal ansamblinden, taqımından bir güzel bir Kompozitsiya. kompozitsiya alayıq. Nedir adı onıñ İslâm birincisiniñ? Terek degen İslâm Terek. Bu kompozitsiyanıñ adını özümiz qoydıq. O, bu kompozitsiya özümiziñki. Ağa, ustalar ya bular. Endi, Biz dedik, endi, biz ana, ustalıq bu taraftan dedik, soñ olar dedik, soñ bular dedik, amma ustalıq bir yandan da başlay eken, ağam. Gerçekten de. Sağ ol. A, bunda sen, sen ediñmi? Endi bu andan dirijör kibi ola da, öyle mi? Ya, ya, ya. Ay, maşallah, er biri güzel. Menim bildigime köre, ana-babalarnıñ içinde ve balalarnıñ içinde böyle bir Rus balamız da var eken, ya? Ya, ya, ya. Artyom, ana, birinci. Artyom. Qaysı? O, baştaki mi? Artyom, elini salla, abile yap, abile yap, ot tak, ruku. Ay, maşallah. Şimdi, bunların hepsine maşallah da, amma bu arada, sevgili teleseyirciler, baqıñız, Artyom nağarada, dairede, ya, halq folklorımızı seve. Elbette ki, bu ailesinden de qaynaqlana. Eveli hoş keldiñiz deyik size. Programmamıza, Yayla boyu programmamıza hoş keldiñiz tekrar. Gülnara hanım, şimdi bunda siziñ evlâdıñız qaysı? Bilem, endi bunda episi siziñ evlâtlarıñız da aslında. Episi de. Bu qaysı siziñki? Mana menim Osmanım. Osmancıq. Ay, maşallah. Osman. Mana menim azizim. Mana menim İrvinim. A bu oğlanlar episi, episi menim. Toqtañız, başqalara da qalsın ya. Episi menim. Episi. Biz olardan bir yıl evelsi tanıştıq. Men olardan bütün Qırım yürip çıqtım. Kazanğa da varıp çıqtım olarnen, tak şto olar episi menim balalarım. Evet, amma bu Ervin dediñiz, o ekisini, bular kimler siziñ? Bu menim torunlar. Torunlarıñız da? Ay, maşşalla, maşşalla. Soñ nasıl, Rüstem ağamızdan razısıñızmı? Oy, razı, eto vobşe. Daa çoq. Daa çoq. Qat-qat çoq. 100 qat çoq. Ay, maşşalla. İ siz balanıñızı bergende ne tüşündiñiz? Men onı vermedim. Ha, nasıl oldı? Özü kitti. Özü kittimi? Ya. Aha. O soradı bir kün, barayım dedi. Men dedim, bilesiñ, bilmeyim, olarmı senden, olmazmı. Senden çıqarmı nağaracı, yoqmı? Da, hatâ bizde sanatçılar var. Abibullayev Memet ağa, o menim qarbabam ağası, biledirsiz, o klarnetçi edi. Evet, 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 evet. Tak şto bizde öyle adamlar var. Maşallah. No men işanmadım başta. Soñ baqsam, Rustem ağa begendi, maqtadı, maşallah dedi. Öyle eki yıl evelsi bara indi. E, o maqtadı Rustem ağa, siz de qoltuqlarıñıza qarpuzlar aldıñız, Ay, o öyle mi? qarpuz azdır. Evet, evet. Qanatları Ay, maşallah. Baq, her zaman sen içün, sizler içün Ana-babalar öyle sevinsin ve ocañız da sevinsin. Bizler de sevineyik. Olar sevinse, biz de sevinirik. Doğrumı, ağalar? Ustalar! Ana, ana, ana. Çoq sağ oluñız. Marlen qardaşım, nasıl, nağaracılarımız yahşımı? Senden de sorayıq. Pek yahşılar, maşallah. Güzeller, ya? Güzeller. Yani baq, eger biraz toqtañız, çoq birden şey etmeñiz, geçip kitecekler seni, ha? İnşallah, Baq, dedim, Marlen, Marlen ağañızı geçip kitmeñiz, dedim, soñ menden de qavğalaşır, dedim men bular. Onıñ içün biraz yavaş oluñız, dedim, yoqsa daa çoq güçlüler bular. Çoq sağ oluñız. Babamız ne yapa, ne iş yapa? Onda sanat varmı? Yoq. Yaqın tutuñız. Yoq, yoq. Yoq. Ne iş yapa? Babamız yoq. Ha, yoq. Neyse, hayattaysa Alla uzun ömürler versin. Sağ oluñız. Eger geçmişlerimize rahmet eylesin deyim. Amma maşallah, maşallah, balalara maşallah. Endi sizleri tanıyıq. Siz, siz Rüstem ağamızın qızı. Siziñ balañız qayda, qayda? A, bu mıydı? Adı ne edi? Ruslan. Ruslan. Nasılsıñ? Yahşısıñ? Siz nasıl, özüñiz yolladıñızmı ya kittimi özü? Özü. İlle varacaqsıñ dediñizmi ya özü kittimi? Yoq, özü kitti. Elbette ki, babası yerinde, elbette, em de siz onıñ dedesi. Yani babası dedesiniñ yanına varmazmı? Siz razısıñızmı balañızdan? Pek. Yahşımı? Bu siz folklor, bizim daireciler. Yaqında bunlar daireye de keçeceklermi, ağam? Ebet. Dairede olacaqmı? Davul, daire, er bir şey bar. Evet, Olacaq, evet, olacaq. evet. Baqıñız, bu bizim folklorımız. Çubuqlı davul. Yaraştıralar. Ve bular, arada sportçular da var eken. Bular, elbette ki, bizim halqımızın gelecegidir. Hep bütün balalarımız, amma bular daha aktiv. Çünki bizim sanatımızı yaşatacaqlar inşallah. Sizler, siz ne iş yapasıñız özüñiz? Evde oturam. Ev hanımımı? Öyle mi? Yır, sanat varmı? Yoq. Yoqmı? Yavaş-yavaş ondan ilham alırsıñız balalardan. Qısmet olsa. Tamam mı? Tamam. Çoq sağ oluñız. Hoş keldiñiz tekrar programmamıza. Keliñiz bir Artöm'ün babasınnen de bir tanış olayıq. Zdravstvuyte. Здравствуйте. Атмосфера очень хорошая. Атмосфера очень Да. хорошая. Это с вами вместе так получается, понимаете? Если бы не вы, Спасибо. тогда вот. И как у нас Артем сам захотел или как у вас так как получилось, что он Ну, там оказался? Конечно, он сам ходит, с удовольствием ходит. Он еще, еще маленький. Маленький. Вообще, вообще с чего это начался, вот, что Ну, он там оказался? получилось как, с ранних лет, ну, совсем когда он был маленьким, я заметил, что у него есть способность повторять ритмический рисунок. Когда я что-то простучал, и он повторяет. И когда он чуть-чуть подрос, ну, в 5 лет, мы пришли к Рустему Джемилевичу, конечно же, потому что творчество его мы видели на праздниках, с удовольствием смотрели на детей, и мне это очень нравилось. И он его прослушал и взял. И мы очень рады этому. Он ходит сам с удовольствием. А вы сами с че- чем занимаетесь? У вас Ну, я тоже, я... э, Нет, я не музыкант, но я учился в музыкальной школе по классу ударные ну, инструменты. есть, в крови есть, оказывается. Да, да. А ну, с- Ну, да. а ну, с- хайтарму сыграй мне, пожалуйста. Играй, играй. Spasibo bolşoye. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür. Ay, maşallah, takoy seryoznoy. Çoq sağ oluñız, balalar. Balalar, hepiniz bir-biriñizden güzel, bir-biriñizden usta. Jelayu udaçi sizlere de, Spasibo. Всем. Продолжайте в таком духе. Это богатство, понимаете, это богатство. И языки надо знать друг друга. Вот мы, например, знаем. И я хотел бы, чтобы, конечно, и мой язык, мои обычаи знали и другие. Я всегда, мы всегда этого хотели, интернационал, где мы жили, всегда. Вот тогда, тогда все будет хорошо. Мы когда знаем обычаи друг друга, да, вот народы, и тогда всегда бывает мир и интересно там всегда бывает. Поэтому э, я вас приветствую. Спасибо вам, согласен с вами Вам полностью. тоже Будем спасибо. стараться Вам стремиться. тоже спасибо. Привет всем и семье, и bütün Eski Qırım. Всем привет. Men Eski Qırımdan degülim, men Kirovskiy rayon, Ha, Semijuravkadan. İslam Terekten. İslam Terekten. A, siz içün eken de İslam Terek biraz evel. Ay, maşallah. Yahşı, İslam Terek olsun, Starый Крым. Biz Вообще, Millet baqamız telekanal Millet- смотрите? Конечно, baqamız Millet. По телевизору? По телевизору и рекомендуем. И не только я смотрю, и мои сотрудники смотрят. Так что Там вс- канал разные, да, популярный. народы? Р- Ay, Национальности отлично, разные. отлично. Sevgili teleseyircilerimiz, дорогие телезрители, э, крымский народ, всем привет. И все, конечно, когда все смотрят, нам тоже приятно. И м- мы сила, от этого у нас появляется и сила, и мы от души еще больше хотим работать для вас. Мы всегда работаем для вас, sizler içün çalışamız. Onıñ içün herkese, a, qorantalarıñıza da selâm sayğılarımız. Yahşı. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Ablam, siz baqam ki, au ne deyler, abu ele taqalar da barmağa. Onı Oymaq. qulla, oymaq Oymaq qullanmaysıñız. qullanmayım, bir vaqıt Ana bir qullanmayım. barmağıñıznı bile kösteriñiz baqayım. Öyle ustalığınen çalışa ki, bunda bile bir şey yoqtır, yara ya da bir izleri de o qadar yoq. Azçıq böyle belli. Maşallah, ağırmaymı? Yoq. Yoq, endi alıştı. Alışqandır endi yineniñ Bu da bir ucuna. ustalıqmı, yani oymaqsız çalışmaq? Bilmeyim, men duymaq kerekim yineniñ ucunı, onıñ içün de şay çalışam. Ana, ağam, baqıñız, bir tek siz çalğanda av şeyi, işte, nağaranı dersiñ, siz klavişi, siz klavişi, sende av noqtaları, bu dügmeleri degil de, nağışçılarda baqıñız, iğneyi duymam kerek dey, ya dolžna çuvstvovать, duymam kerek dey, öyle men çalışmam kerek, baq sen. Oymaq var ya, taqmay. Yani bu da sanat, köresiñiz, sanat bir-birine nasıl emce oğulları, emce balaları, köresiñiz da. Abla, bir şey deycem, bunda, ağam, azçıq o yana biz yanıñızda oturayım ya. Oturıñ, oturıñ. Yaqın oturayım, azçıq, yani çekiniz, çekiniz. Sevgili teleseyirciler, nağış sözüni bilesiñiz da, mana, ablamız nağış yapa. Nağış, yani bizim de az-çoq bilgimiz var, qızıqışımız var. Nağış bu güzelletmek da. Ebet, ebet. Şimdi bir var maddiy nağış, bir de var maneviy nağış. Nağış var böyle tellerinen, demirnen, ağaçtan nağış yaparlar, oyma nağışlar olur. Doğru mu abla? Doğru, doğru. İşte böyle altın telinen olur. Siz ne dersiñiz, maneviy nağış da bilgin insanlar, ocalar, böyle eli öpülecek insanlar, mudrıy insanlar, böyle bilgin insanlar, insanları terbiyeley. Her bir ana-baba da, her bir ana-baba da nağışçıdır. Neçün? Çünki insanı terbiyeley, evlâdını terbiyeley, özüniñ talebesini terbiyeley, yüregini, içini ve tışını. Terbiyelemek. Terbiyelemek, ebet. Güzelletmek. Bu da nağıştır. Nağış sözü var, qalbini nağışlay demektir. Siz razısıñızmı? Razım, razım. Bu nasıl ola, meselâ? Siz ne dersiñiz, meselâ, bu nağışnen de insan nağışı? Nağış aslında nedir? Güzelleştirmek midir? Güzelleştirmek, dülberleştirmek, Dülberleştirmek. Ebet, ebet, közüñ tüşkende közüñ quvansın. Közüñ quvansa, göñlüñ de quvana. Ana, işte. Göñlüñ açıq olmasa, açıq pak olmasa nağışıñ uymay. Ana. Zornan da nağış olmay. Bir vaqıt zordan mına, mına bu nağışnı yapıp bitirmek kerek dep oturğanda nağışlap olamaysıñ. Göñlüñ. Ha, siz onı eger istemeseñiz yahşı olmay. Yahşı olmay. Ha, o vaqıt bıraqmaq kerek. E, onı bıraqmaq kerek, bir parça raatlanmaq kerek. Muzıkada öyle, yırda da öyle, muzıkada öyle, doğru mu? Ana, doğru, doğru. Yani yır da öyle, her şey öyle. Nağış da öyle, nağış da öyle. Demek ki, insanı terbiyelemek, güzel insan baya yetirmek, Bu da insanıñ qalbini, içini nağışlamaq, güzelleştirmektir. E, içi güzel olsa, tışı da güzel olur, tışına da vurur. Ebet, ebet, ebet. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, elleriñize sağlıq. Ağam, buyurıñız, endi siziñ bu Aqtaban yırıñızı alayıq. Aqtabandan soñ da Köktebel, birden Köktebele keçeyik, olurmı, ağa? Olur, olur. Menim adım Aqtaban, men atımnı maqtamam. Menim adım Aqtaban, men atımnı maqtamam. Men atımnı maqtay ise, bu yerlere toqtamam. Men atımnı maqtay ise, Bu yerlere toqtamam. Men atımnı minerdim, bulutlara sinerdim. Men atımnı minerdim, bulutlara sinerdim. Ölsem özüm öleyim da, mıradıma inerdim. Ölsem özüm öleyim da, mıradıma inerdim. Kefeden de çıqsam körüner Asan baynıñ teregi. Kefeden de çıqsam körüner Asan baynıñ teregi. At başından balabandır At çaptırğan yüregi. At başından balabandır At çaptırğan yüregi. At başından balaban bir at çaptırğan yüregi. At başından balaban bir at çaptırğan yüregi. Çoq sağ oluñız. Ağam, maşalla, maşalla, maşalla. Allah razı olsun. Ağam, cümlemizden Allah razı olsun. Allah razı Sesiñize olsun. sağlıq. Sağ olun. Endi Köktebeli birden alayıqmı? Ebet, ebet. Köktebel sırada. Köktebel, Köktebel. sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Abla, siz bir kösteriñiz. Siz, bunda çoq bir şey körem. Mana bu Quran-ı Kerim, eveli dedik, qarbabañız bizim Zincirli medresede ondan ders bergen. Ebet. Sizi bu ne vaqıttan beri sizde? Qarbabañız qaçıncı yıllarda keçinmiş? Qarbabam birinci mart 1945 senesi Özbekistanda keçindi. Ha, Özbekistanda keçindi. Bu Özbekistana da varıp keldi, da, bu Quran-ı Kerim? Varıp keldi, ebet, ebet. Bizler, bizlerniñ taqdirimizni keçirgen Quran. Ee, bera, balalığıñız ondan keçti, öyle mi? Balalığım ondan beraber. Evet. Balalıqtan berli közüm ögünde. Abla, siz, siz buna da bir, bu Quran-ı Kerime de bir qap yapacaksıñızmı endi? Ebet. Yani a bunı kibi, amma bundan biraz daa büyük, doğru mu? Daa büyük, başqa türlü, renki başqa olacaq. Baqıñız, tarih ya bu, tarih. Vallahi. Başladıñızmı endi bunıñ qabını yapmaya? Başladım. He, Allah qolaylıq versin. Allah qolaylıq versin. Sağ olun. Abile yapayıq. Qoyuñız. Şimdi bunda neler var? Siz bir eki ağız anlatıñız. Sizde ağam soñ, ondan soñ da özüñizniñ taraqtaş yırıñıznı diñleycemiz. Nişan boğçasına qoyulğan yastıq. Evelde nişan boğçasına kelin, kelinniñ nişan boğçasında elbette de bile dülber yastıq olmaq kerek eken. Şimdiki zamanda öyle şeyimiz yoq, afsus ki. Nişan boğçası. Nişan boğçasını açqanda eñ töpede bir yastıq tur olğan, nağışlı yastıq. Ne içün manası bir yastıqta qart oluñ. Manası öyle. Çoq sağ oluñız. İçiñizde evli olmayan varmı? Er kese nasip etsin. Özüñize nasip etsin, evlâtlarıñıza nasip etsin, evlâtlarımıza ve olar er vaqıt bir yastıqta qart olsunlar. Soñ gene neler var? A, bunda çoq şey körem. A, o yastıqmı o? Nedir arqada? O da, o da, o da yastıq. Bu, Alıñız. bu divar yastığı. Evelde, evelde sertlerimizniñ artında bile divar yastıqları olğan. Baqıñız, güzel. Bunlar hepsi bizim, bu nağışlar bizim. Örnekleri, nağışları, elbette, evelki şeylerden qalınğan nağışlar. Evet. Resimleri. Biz, sevgili teleseyircilerimiz, ileriki programlarımızda buların, yani oqumuşlu, yani bunıñ inceliklerine dalan ve tarihinen bağlayan insanlarnen laf etecemiz programlarımızda olacaq. Ablamız Esas praktik boyunca, doğru mu? Doğru. Yani amel işi. Bir de teoriyası var bunun. Bunun işte tarihi var, onları da konuşacağımız. Buyurunuz. Bu yastıqın men 2004 senesi nağışlağan edim. Birinci işlerimden, eñ büyük birinci işlerimden. O yastıqın men nağışlağanda bağışlağan edim 60 yıllığımızğa, deportatsiya olğan. Maşallah, bu nağışlar var ya, bu nağışlar. Halqımız, halqımız tökülip gitti bütün dünya boyu da, er kes toplanıp ana vatanğa, Qırımğa kelemiz. Öyle mi? Öyle. Nasıl, nasıl, mesela nasıl dediñiz? Mına, bütün halqımız bütün dünyağa dağılğan edik, yavaş-yavaş epimiz ana topraqqa toplanamız, ana Öyle mi? Yani halq dağılmış, endi yavaştan mana köstere, bir yere Bir yere toplanamız. Ortaya toplana halqımız dey. Allah nasip etsin cümlemize. Cümle. Gelemeyenlere, tışarıda olanlara, herkese Amin. çoq güzel manası var eken bunıñ. Amin. A bular nedir? Çoq sağ oluñız. Bu nedir? Bu çoban çantası dep adlandırdım men onı. Yımşaq, çünki. Çoban çantası. Çoban çantası dep adlandırdım, amma lâkin qızlarımızğa. Evelde çobanlarnıñ boynunda. Qızlarımıza? Qızlarğa, Endi ebet, men ebet. kiyecek edim. Yoq, qızlarğa. Şimdiki zamanda bu qızlarğa. Bu qızlar. Neyse, bir kiyeyim, ne olsun bizim. Olsun. Ana. Her şey qızlar içün olmasın, erkekler içün de olsun. Erkekler içün Tamam mı? Erkekler içün mına nağışlağan, Ana, mına ana. örgen, nağışlağan degil, örgen taqiyelerim bar. Çoban Bizni- çantası ne güzel, içinde kim neler. Men er vaqıt bunı aytam. Belkim tekrarlamaqta fayda var. Bizim abla, özür dilerim, şimdi çoban dediñiz de, elinde de güzel güzel şeyler ya, buna, buna baq sen ya. Çobanlarımız, çobanlarımız dağlara çıqanda, tercüme etiñiz ona da bilsin, efendimize. Añlamay da, amma bu çoq güzel şeydir. Pereveli, ya vot eto poprosil. Çobanlarımız yaylalara çıqanda, bir tek eline qavalını alıp ya da ki tayağını alıp da yemek alıp degil de, ve abu direklerden, meyva direklerinden böyle qalemler ala ekenler. Filizler, yani, yani ekmek içün de kimer şeyler ala ekenler ve asıl qalemler. Onı ne yapa? Varıp dağda aşlay ekenler. Boş yürmeyler. Hem qoyun baqalar, hem de, sağ ol dostum, hem de dağda, dağın içinde yabaniy direklere onı aşlaylar. Onıñ içün de bizim Qırım'ın ormanları böyle bağları var, Meyvalar çoq içinde. Kördiñizmi, olar bir tek yürgen yerinde gülletip yüreler. Alla hepimize onlara layıq olmayı nasip etsin. Çoq sağ ol, qardaşım. Bu nedir? Ha, bu Bu taqiye. Taqiyedir bu. Taqiyelerniñ de çeşitleri var, ya? Çeşitleri, ebet, Mana, mana, mana. Oh, ne güzel, maşallah. Bu bizim, bu bizim sanatımız, bu bizim tarihimiz, bu bizim Geçmişimiz çoq güzel. Bizim aqaylarımız er daim camige barğanda evde kiyip yürgenler taqiyeler. Kiyecem amma soñ Kiyiñ. taranmaq kerek de. Kiyiñiz. Kiyiñiz mına. Yoq, men soñ kiysem olmazmı? Olur. Olur. Çoq sağ oluñız, Alla razı olsun. Eliñize sağlıq. A bunda da kene bir şeyler var. Neydi bu? Bu qadın-qızlarımıznıñ yeñ qapağı. Anterlerniñ üstünde mına öyle yeñ qapaqları olğan. Er daim. E, çoq güzel, çoq güzel. Eliñize sağlıq. Devam, devam. Şimdi ağam, buyurıñız, siziñ bu Taraqtaş, o özüñizin yırıñız da. Ne içün Taraqtaş? Endi qarbabam, anamlar, dedelerim Taraqtaşta yaşadılar, Elbuzköyde. Erbuzköyde. O Elbuzköy, Suvuq Su, o episi bir malle edi. Taraqtaş, e, abi, köyler episi bir malle edi. Büyük Taraqtaş, Küçük Taraqtaş, Elbuzluköy, Sudaq. Ana, i, soñ Çoq Abı Türkü, güzel. Abı Türkü doğdı da. Endi qarbaba dedelerimizniñ. Anı diñleyik, buyurıñız, buyurıñız, Taraqtaş. Deñizniñ yalısında menim Sudağım, Ne güzelsiñ sen ebet, ana toprağım. Deñiz dalğasız olmaz, balıqlar yalda. Dünyada episi bilsin, adıñ qırımtatar. Deñiz dalğasız olmaz, balıqlar yalda. Dünyada episi bilsin, adıñ qırımtatar. Baqataşnı körgende episi quvana, Taraqtaşqa kelgende yürek raatlana. Taraqtaşıñ minare, etrafı dülber, Turar eskiden qalğan soqaqlar, evler. Taraqtaşıñ minare, etrafı dülber, Turar eskiden qalğan soqaqlar, evler. kezdiler, Dülber qızlar qaynattı sıra-sıra cezveler. Seit oğlu Seydamet dostlarına selâmet, O da oldı başımıza çoq yıllara qasevet. Seit oğlu Seydamet dostlarına selâmet, O da oldı başımıza çoq yıllara qasevet. Elbuzlı köyümiz içün bir beyit aytayım, Soy-sop qardaşlarıma men türkü yırlayım. Dağ-deñiz bereketi olur bizge aş, Ne güzelsiñ sen menim köyüm Taraqtaş. Dağ-deñiz bereketi olur bizge aş, Ne güzelsiñ sen menim köyüm Taraqtaş. Ne güzelsiñ sen menim köyüm Taraqtaş. Ne güzelsiñ sen menim köyüm Taraqtaş. Sağ oluñ. Çoq sağ oluñız. Çoq Allah güzel. razı olsun. Gerçekten de Taraqtaşa, her Taraqtaşlıyı ağlatırsıñız yani. Bir tek Taraqtaşlı, Kutaqlılar da ağlaycaqtı neredeyse. Buyurıñız ağam, çoq Sağ güzel. olun. Keliñiz, endi biz birazdan Qırım nağmelerini alacamız da balalardan. Ya, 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 ya. Balalardan Qırım nağmelerini alacamız. Amma, ağam, önce, evel siz a bunı bir maña, a buları bir tanıştırıñız da. Qırım nağmelerini biz çalacamız şimdi, azır oluñız, yahşımı? Ağa, a bunda men baqam ki, çoq şeyler var. Çoq dep, mına bu keçken yıllar, onı, on beşinci yıl, balalar Ulyanovskiyge varıp, mejdunarodnıy festival Siyaniye zvözd degen, birinci yer aldılar. Ulyanovskiyde birinci yer, balalar, baqıñız, Ulyanovskiyde birinci yer dedi, baq. Tebrik etem sizi. Birinci yeri aldılar. Birinci yer aldılar. Ne edi onda, ne, ne oldı? Mana, Siyaniye zvözd. Mana, Siyaniye zvözd. Mana, baqıñız, bu ekisi bir ve orada birinci yeri almış bizim balalarımız. Ya, ya, ya. Allahu Teala her zaman bulara öyle birinci ilk yerlerde, ştob oni vsegda bili, bıli vperedi. On beşinci asır. I predstavlyali nas kak mojno luçše. Qırım boyunca 200, 200 deneden ziyade kollektivler çalındı, konkurs oldı. Qırım boyunca. Tebe moya Rodina degen. İnstrumental ansambl Çal-Çal. 20 eñ gala-kontsertke çıqqan balalar, 20 dene kollektiv bütün Qırımdan. Bu balalar da 20 kollektivlerniñ içlerine kirdi. Oy, maşallah. Diplomat Diplomat konkursı. Qırım boyunca Tebe moya Rodina. yigirmilik, yigirminiñ içine Ya, kirdi, ya, öyle ya, mi? Ya, ya, ya. Mına bu Drujba narodov degen, mına bu aprelde ötken pano, bu balalar qazandı. Balalar, maşallah Pobediteli, size. pobediteli Nazarlar mejdunarodnogo tiymesin, nazar konkursa tiymesin. Drujba narodov. Mına bu Ya, yigitler. otliçno. Ağam. Soñ mına avgust, avgustta Tögerek oyun degen Mejdunarodnıy festival Kazanda keçti. Kameraya. Kazan, Kazan, Kreml. A, Kazana vardıñız. Kazanıñ Kremlinde keçti meropriyatiye. 800 dene adam oldı anda. Aha. Ana, gde-to 400 kollektiv. Ana, bu laureatlar. Bizi temsil ettiler. Qırımnı, Maşallah, balalar. Qırımnı, mına, quru bizim kollektivimiz varıp, Qırımnı kösterdi. Maşallah, Anda maşallah. çalındı, Nasıl, Kremlniñ begendiñizmi, içinde Qazan Tatarstanları? Dünyayı yürüñiz, inşallah, dünyayı. Ağam. O, bek çoq, bek çoq nemeler bar. Ağa, çoq güzel, Gramatalar amma bu men mına. baqam ki, burada bir şey eksik, ağa. A, bunda bulardan birisi eksik. A, Bekim de. Yetişmey. Bekim de, Bekim de. Birisini kim, qayda qoydıñız? Burada ne eksik bunda? Ağa, aslında yetişmegen şey bu. Početnaya gramota, nagrajdayetsâ ansambl Çal-Çal, Starıy Krım. В лице художественного руководителя Рустема Halilova. Yani bu bizim Millet telekanalımızın adından e, müdürümüzün ve bütün kollektifin Millet telekanalı ve elbette bunun içinde radyomuz da var. Bizim e, Vatan Sedası Radyosu. Yani bunlar hepsi bir. Millet telekanalı adından size bana bu yetişmeydi. Bunu size buyurunuz. Ağam böyle Am, çok mülkü- olsun sizde inşallah. Sağ ol. Buyurun. Mümkün olsa, özüm adımdan, bizim kollektivimizniñ adından teşekkürler bildirmege isteyim siziñ bu telekanalğa, Millet telekanalına. Ekinci sefer bizni mında teklif etesiñiz. Bu balalarğa, özümizge bek quvançlı, bek Çoq yahşı. sağ oluñız. Sizge de yahşı-yahşı, inşallah, işiñiz yürsin. Sağ olun. Alla sizge sağlıq bersin. Çoq sağ oluñız. Yayla boyu programmamız her zaman bekleycek sizi. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, ağam. Yoluñız açıq olsun. Ve bütün teleseyircilerimize, gençlerimize, yediden 77 er kese aytam, Yayla boyu programmamıza qoşulıñız ve istidatlı gençlerimiz, sanatçılarımızı, bütün medeniyet hadimleri, er kese qapı açıq ve beraber çalışayıq. Ve yaşayıq, Qırımda eñ güzel şekilde yaşayıq. Ağam, çoq sağ oluñız. Endi, ablam, Size de çoqtan çoq teşekkürler. Alla razı olsun. Telekanalımızın adından, özümizin Yayla boyu programma adından çoqcan çoqtan çoq teşekkürler. Eliñiz, barmaqlarıñız var olsun, canıñız sağ olsun. Sizi Sağ kibi oluñız. bütün ablalarımız, Sağ hepsine eñ güzel dileklerimiz ve qolay kelsin size deyik. Alla razı olsun. Geldigiñiz Sağ ol. içün, vaqıt ayırıp geldigiñiz içün. Keliñiz endi biz böyle yapayıq. Bir Qırım nağmelerini alayıq, ondan soñ güzel bir nağmeynen de bitiririk. Olurmı? Keliñiz, buyurıñız, Qırım nağmeleri. Çoq sağ oluñız. Keliñiz. Her kese ayrı-ayrı teşekkürler. Hem televideniyamıznıñ kanalımız adından, hem öz şahs adımızdan, programmamız, bütün teleseyircilerimizin adından size er kese teşekkürler. Sizlere de çoq büyükten büyük teşekkürlerimiz. Ve aziz teleseyirciler, dostlar, size er şeyniñ eñ güzelini tilemekle biz bugünki programmamıznı yekünleyik. Keliñiz bir güzel bir haytarma alayıq, arada oynayan olsa hem haytarmaynen de programmamızı bitireyik.